Halo semua, pada kesempatan kali ini saya akan membuat mantau. Mantau yang akan saya buat yaitu ada dua macam, yaitu mantau pandan dan mantau coklat. Untuk bahan-bahannya di sini ada hard flour, medium flour, ada sugar, ada yeast, ada baking powder, garam, pasta coklat dan pasta pandan, sama ada susu. Pertama-tama kita masukkan bahan-bahannya, yaitu ada hard flour, kita masukin. Kemudian ada medium flour, kita masukkan juga. Setelah itu ada gula, ada yeast, ada baking powder. Untuk garamnya nanti kita taruh setelah pengadukan, dan susunya itu kita kasih pas sedang diaduk. Jadi langsung kita proses ke pengadukan. Setelah adonan udah kalis, maka kita bagi 4 karena kita akan mau membuat mantau coklat dan mantau pandan. Setelah kita bagi 4, makanya bagian ini akan kita campurkan dengan pasta pandan, dan ini akan kita campurkan dengan pasta coklat. Setelah adonan sudah kalis, maka kita pindahkan ke bowl untuk di proofing selama 20-30 menit. Oke, setelah di proofing, ini udah di proofing. Kita buka dulu semuanya, breadnya. Bisa lihat ya, sudah mengembang. Oke, sebelum kita taruh ke sini, kita punch dulu. Adonan ini kita keluarin dulu. Pertama kita akan membuat yang coklat. Yang adonan coklat kita taruh sini dulu, kita kasih tepung dulu. Lalu pembarolan, lalu taruh rollnya dari tengah samping. Oke, setelah udah seperti ini, nah ini kita taruh sini. Kemudian kita membuat yang coklatnya. Sama kita roll juga dari tengah ke samping.
Oke, setelah ini kita tinggal rapiin aja. Oke, kalau sudah kurang lebih sama, kita taruh di atas ini, lalu tinggal kita rapiin aja. Lalu akan kita ratakan. Setelah ini akan kita lipat. Ini. Lipat lagi. Nah, kita taruh aja. Sekarang kita akan membuat yang pandan. Sama akan kasih tepung dulu sini. Kita ambil adonannya tadi. Sama kayak tadi. Taruh juga dari tengah ke depan. Sekarang kita akan mengambil yang pandan. Nah, kita roll juga. Kita taruh di sini seperti ini. Oke. Sekarang kita akan melipat. Sekarang kita akan memotong kurang lebih 4-5 cm.
Setelah mantaunya dipotong, kita akan taruh ke dalam plastik seperti ini. Lalu kita diamkan kurang lebih sama 20 menit tergantung suhu ruangan. Oke, setelah sudah di proofing untuk kedua kalinya seperti ini, bisa dilihat. Maka kita taruh ke tempat untuk steam. Inilah mantau yang telah saya buat, mantau pandan dan coklat. Sekian dan terima kasih.